Aswk officer ni post rokno de aswk se chengra hai ma tongjak bai kha. Bui aswk kosto khaiwi oma khwna khe exam hwnwi bui thangbai kha, jani ja kwchal kwchal rokni train khwna khe chak ya wngnai hwnwi biyang biyang jani ja center o tugui buile o ma thuya ma chaya khai, siniya jaga biyang biyang tongna jaga kwrwi bui hotel o rutugma thango, guest house rok rutugwi ma thango, jaiti gusti kwrwi hwnkhe jaiti gusti tongnai khe jaiti gusti gwnang rok. Hwnkhe to jaiti gusti ni ro thuka, bwswk kosto khe bui arrange khaika, khwna se wngnai ha hwnwi bahai tini cancel khai ba, che chengra hai ma tongjak aswk post kotor rokno. Bwsa kwlwi gwnang rok hwnkhe bwsa kwlwi kheblaiwi thanglai bai kha tini. Rang ri kwrwi rok kosto khe rang ri wngkoi swbai gari bara thangmani sab rwnai tabok. Yang center khe ble no north ni south, south ni north, west ni north hai sing si chal bai langmani center khe ble no kwchal kwchal. Bui rang ri kwrwi rok bwswk dikdari khe thangbai kha, khwna khe porikha hwnwi. Tamo abo se chengra ma tongjak lai khe.